Humlong, husi kompañia Humlong, Zulma Eldia, hala'o serimónia abertura ba jogu foun ne'ebé mak foin loke iha Timor-Leste. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita akompaña hamutuk. Senhor Presidente da Comissão B do Parlamento Nacional. Senhor Ministro dos Negócios Estrangeiros e Cooperação, karik iha nia reprezentante. Senhor Ministro da Justiça, karik iha nia reprezentante. Senhor Ministro do Comércio e Indústria, karik iha nia reprezentante. Senhor Ministro do Interior, Senhor Vice-Ministro da Administração Estatal, karik iha nia reprezentante. Secretário de Estado de Formação Profissional e Emprego, karik iha nia reprezentante. Exelentísimos Senhor Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Senhor Inspetór Jerál dos Jogos ho nia ekipa, Senhor Komandante PNTL Munisípiu Dili, Senhor Komandante Polísia Eskuadra Dom Aleixo, senhores emprezárius nasionál no internasionál, señór no señora sira hotu. Ami hato'o agradese wa'in ba ita-boot sira hotu. Tanba ohin loron ita mai hamutuk iha fatin ne'e nu'udar Vise-Diretór Kompañia Union Zulma LDA. Ha'u reprezenta diretór kompañia, hato'o benvindu ba membru do governu, membru do Parlamentu Nasionál, PNTL, Inspetór Jerál dos Jogos, Autoridade Munisípiu Dili, postu administrativu, suku, aldeia, no emprezáriu nasionál no internasionál sira hotu ne'ebé ohin hola parte iha inaugurasaun atividade Jogus 45. Señór no señora sira hotu. Aleinde ida-ne'e mós, ha'u reprezenta jestores no ezekutór Kompañia Union Zulma LDA. Ha'u apresia ba entidade hotu-hotu ne'ebé fó fiar ba ami hodi loke atividade jogus slot machine, tuir lei no prosedimentu ne'ebé aplika. Señór no señora sira hotu. Atividade jogus slot machine, tuir vizaun no misaun Kompañia Union Zulma LDA, ne'ebé importante no sai okaziaun ida ba timoroan sira ne'ebé oras ne'e daudaun seidauk iha servisu definitivu ruma ba sira hodi sustenta sira-nia moris no família. Entaun, Kompañia Union Zulma LDA nu'udar empregadór dezde inísiu hahú kedas, hanoin katak ita hotu-hotu iha responsabilidade atu fó servisu ba timoroan. Nune'e bele redús númeru dezempregu ne'ebé agora daudaun eziste iha Timor-Leste. Señór no señora sira hotu. Kompañia Union Zulma LDA loke atividade jogus slot machine ho investimentu ne'ebé boot no hodi prosesu ne'ebé naruk mak ohin loron konsege hetan legalidade tuir lei hodi loke jogus slot machine. Kondisoens ne'e sai obstákulu no sai lisaun atu empreza timoroan sira oinsá mak bele loke mós kampu de traballu ba timoroan sira hotu atu servisu. Ida-ne'e la'ós kompromisu, maibé ne'e prinsípiu esensiál, ne'e prinsípiu no vizaun, misaun Kompañia Zulma LDA nian. Estratéjiku esensiál ne'ebé ita hotu konsidera maka atividade jogus ida-ne'e atrai investidores husi rai-li'ur. Señór no señora sira hotu. Timoroan ne'ebé servisu iha atividade jogus slot machine ne'ebé Kompañia Union Zulma LDA rekruta hamutuk na'in 100, kompostu husi feto na'in 60 no mane na'in 40. Ba tratamentu traballadores, ba tratamentu traballadores sira-ne'e la sees husi Lei númeru 4/2012, de 21 de fevereiro, nu'udar Lei do Trabalho Timor-Leste nian. Señór no señora sira hotu, ami mós uza lian murak ida-ne'e atu hateten hela ba ita-boot sira hotu katak atividade jogu slot machine bele dehan katak di'ak liu ona iha Timor-Leste. Tanba kompleta kedas hodi fasilidade divertimentu hanesan fatin karaoke, sorin seluk mós iha mós fatin deskansa hanesan hotel. Parte importante seluk mak Kompañia Union Zulma LDA la'ós investe ba área ida-ne'e de'it, maibé investe mós iha área prioridade sira seluk ne'ebé dignu duni ba Timor-Leste iha futuru. Distintus konvidadus. Enserra diskursu ne'e, ha'u reprezenta jestores kompañia Humlum Zulma Lda, esforsu hotu-hotu, maske neineik, maibé beibeik. To'o iha nia alvu, mak ne'e de'it, ami hato'o obrigadu wa'in ba ita-boot sira. Di'ak, obrigadu ba Señór Domingos Melo Ximenes, ne'ebé mak reprezenta ona kompañia Humlum Zulma Lda. Tuirmai ita fó oportunidade ba Señór Aníbal Martins, Inspetór Jerál dos Jogos, ne'ebé mak reprezenta husi Ministériu Turizmu i Ambiente. Señór Aníbal Martins, ami fó tempu. Obrigadu ba oportunidade. Exelénsia, distintus deputadus na'in-rua, husi Komisaun B, Komisaun D, ne'ebé mak marka prezensa iha oportunidade ne'e. Eis-deputadu, señór Domingos, señór komandante eskuadra postu Dom Aleixo, irmaun Alex Amarai, i nu'udar xefe suku Bairru Pité, Pretu Forte, São Forte. Konvidadus, mesak-alin joven sira ne'ebé mak tuur iha kotuk ne'ebá. I boa tarde ba ita hotu. Ha'u reprezenta Ministériu Turizmu i Ambiente, bazeia ba konvite husi kompañia Humlum Zulma Lda, ne'ebé hato'o ba Sua Exelénsia Señór Ministru. Sua Exelénsia labele marka prezensa iha loron ohin, razaun servisu seluk, delega ha'u atan ho ekipa ida husi Jogus, tuur iha kotuk ne'e, ami hotu reprezenta Sua Exelénsia Ministériu, marka prezensa parte ida-ne'e, hodi bele partisipa iha serimónia ita abertura ba Jogus Loke Misi ne'ebé maka na'in husi kompañia Humlum Zulma Lda. Ohin ita loke tan slot machine ida-ne'e. Dehan katak ita Timor iha ona kompañia slot machine tolu ona. Ita hatene katak Timor Holding, MTC Holding, i ohin ita loke tan Humlum Zulma Lda. Ho kompañia ne'ebé hamriik, hanesan ohin relatóriu hosi komisaun ordenadór katak rekruta ona ema 100, espera katak ba oin sei bele rekruta ema ba joven barak liután, atu bele hala'o servisu iha fatin ida-ne'e, hodi fó moris ba família sira. Aleinde ida-ne'e, kontribui mós selu taxa ba Estadu, ba dezenvolvimentu nasionál nian. Jogus, atividade jogus, hanesan atividade investimentu ida. Mós atu bele atrai turizmu mai ita-nia rai. Ita hotu hatene katak jogus mós hanesan investimentu boot ida, ita haree iha rai barbarak, nasaun sira ne'ebé maka iha legál ba loke atu jogus, investimentu tama barak, dezenvolvimentu ba nasaun mós di'ak. Ita kompara hanesan iha Kamboja, iha Filipina, rai seluk-seluk, jogus mós kontribui maka'as ba dezenvolvimentu, i mós kontribuisaun boot, mós servisu ba ema barak. Tanba ida-ne'e, parabéns ba Zulma, kompañia Humlum Zulma Lda. Ita-boot sira hetan oportunidade hodi hetan kontratu ho governu para atu bele hala'o atividade ne'e. Hanesan reprezentante husi Ministériu Turizmu Ambiente, i ao mesmo tempo Inspesaun Jerál dos Jogus, hakarak hato'o lia-menon ba ita-boot sira katak jogu ho di'ak, kumpre lei, kumpre regras ne'ebé maka Estadu Timor-Leste estabelese i vigora iha ita-nia rai. Tanba ida-ne'e, Inspesaun Jerál dos Jogus sei halo fiskalizasaun nafatin ba ita-boot sira, ba lala'ok atividade jogus. Karik ita-boot sira viola regras ruma, ita-boot sira mós sei simu sansaun husi governu, liuhusi Inspesaun Jerál dos Jogus. Tanba ne'e, hala'o didi'ak, kumpre nafatin regras, sira ne'ebé maka estabelese ona iha ita-nia rai. Ha'u hanoin husi mak ida-ne'e, agora ko'alia barak, tanba Exelénsia la konta sala konta barak, mas ha'u-nia obrigadu. Di'ak, obrigadu barak ba Señór Aníbal Martins, ne'ebé mak hato'o lia-menon furak tebetebes. Tuirmai, sei iha breve palavras husi Komandante Eskuadra Dom Aleixo, ne'ebé reprezenta husi Komandante Munisípiu Dili, Señór Alex da Costa, tempu ami entrega. Obrigadu oportunidade ba MC, ha'u nanain ha'u-nia respeitu ba deputadus husi Parlamentu Nasionál, Komisaun D, B, no mós ha'u-nia respeitu ba ministérius kompetentes, Vise-Prezidente Jogus, Señór Aníbal, ba estrutura tomak, husi Jogus nian, autoridade lokál, xefe suku, Bairru Pité, OPS, no mós ba xefe juventude sira, ba komunidade sira parte do Aleixo, no mós ba komunidade sira ne'ebé mak prezensa iha marka ne'e. Boa tarde ba ita hotu. Di'ak, ha'u hanesan hamriik iha ne'e, reprezentante komandante jerál, no mós PNTL, komandante munisípiu Dili, hodi prezensa ne'e, bazeia ba konvite ne'ebé tomak iha instituisaun Estadu PNTL nian, hodi kolega hamriik iha ne'e atu ko'alia lia-menon ba, katak jogu sira ne'ebé iha legalidade, bazeia regulamentu, lei sira ne'ebé mak iha rai laran, portantu, polísia papél atu kontrola. Kontrola, hamutuk autoridade kompeténsia, autoridade lokál, no mós ba liuliu Inspektór Jogus Dili. Tanba ne'e, hanesan área kontrola, área jurídiku, tanba jogu ne'e loke iha postu administrativu Aleixo nian, i komandu PNTL husi postu Aleixo nian, prontu para atu koopera hodi kontrola jogu sira ne'ebé mak investe iha Timor-Leste, tuir espasu legalidade ne'ebé mak iha. Tanba ne'e, hanesan ohin diretór jogu, inspetór jogu ko'alia katak, wainhira kuandu iha legalidade ba ne'ebé falta go la kompleta, polísia prontu apoiu atu fó kontrola hodi haree lala'ok sira ne'e hotu oinsá bele la'o di'ak. Investe sira Timor-Leste la'ós jogu de'it. Portantu, polísia nia papél atu asegura investe hotu-hotu iha Timor-Leste. Iha nasaun, iha país sempre iha buat barak mak iha mai Timor-Leste, investe iha Timor. Portantu, ida-ne'e ha'u hamriik iha ne'e hanesan reprezentante komandante munisípiu Dili, no mós reprezentante komandante, Komandu Jerál da PNTL, ha'u hanoin aldeia tenke fó barak, i parabéns ba diretór kompañia Julmar, Honglo Julmar. Parabéns ba ita, hanesan timoroan, no para koopera hamutuk, no hodi harii jogus be foun, aumenta tan iha Timor-Leste. Espera buat ne'ebé la'o di'ak ba oin, atu nune'e oportunidade ba ita-nia joven sira ne'ebé oras ne'e la iha servisu, pelumenus sira mós bele servisu netik, atu nune'e sustenta sira-nia família ba futuru ne'ebé di'ak. Ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it, obrigadu barak. Di'ak, obrigadu ba señór Komandante Alex da Costa, ne'ebé mak reprezenta ona Komandante Munisípiu Dili. Tuirmai, ami sei fó oportunidade ba xefe suku, Señora Joanina, se bele atu hato'o hela liafuan ruma. Obrigada ba MC. Ha'u-nia respeitu ba distintu deputadu na'in-rua. Ha'u-nia respeitu mós ba diretór husi Inspesaun Jerál. Respeitu mós ba komandante eskuadra Dom Aleixo, reprezenta hanesan Komandu Munisipál Dili, ao mesmo tempo OPS. Respeitu mós ba xefe aldeia Teki-Teki. Ha'u-nia respeitu ba emprezáriu tomak ne'ebé mak ohin loron marka prezensa. Boa tarde ba ita hotu. Hanesan xefe suku, foin simu mandatu husi governu dasia nian, halo fulan sia ona. No hetan priviléjiu husi konvite husi kompañia atu mai lansa abertura ita-boot sira-nia eventu kazinu ida-ne'e. Ne'ebé obrigadu ba ita-boot sira-nia konvite. Hanesan líder másimu iha suku Bairripité, hakarak fó hanoin de'it ba kompañia katak juridikamente Bairripité ne'e, na'in ne'e mak xefe suku, xefe aldeia. Bazeia ba imi-nia vizaun no misaun, hakarak hamenus no redús dezempregu iha ita-nia rai, ha'u sujere imi para atu bele fó traballadór ne'e ba Bairripité nian. Será que imi lori husi suku seluk? Hanesan lideransa másimu ha'u ladún konkorda. Tanba atu asegura iha baze ne'e, ita-nia aldeia sira no ita-nia joven sira. Tanba ne'e, xefe aldeia karik rekomenda ba ita-boot sira, ema ne'ebé mak tau naran ne'e, labele konsidera hanesan sultan de'it, hakerek tiha depois liu tiha soe tiha ba lixu. Ne'e labele. Konsidera, tanba bazeia ba imi-nia misaun no vizaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mak atu rekomenda ba ita-boot sira, i obrigada, hanesan lei suku hatete katak lideransa lokál koopera no kumpre desizaun ne'ebé mak governu liuhusi investimentu sira ne'ebé mai iha ita-nia nasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e mak atu husik hela ba ita-boot sira. Obrigada. Obrigadu barak ba señora Joanina Alves Soares, xefe suku Liafuan ne'ebé furak tebetebes. Husu para kompañia Home Loan Zulma LDA, tau ida-ne'e hanesan PR ida para bele hamenus intrik ne'ebé karik la presiza mosu. Di'ak, tuirmai ita sei asiste hamutuk dansa tradisionál husi alin sira ne'ebé mak sei lori dansa ho nia títulu Haksoke Euferik husi Suai ninian. Mai ita asiste hamutuk, ita bele basa liman ba sira. Obrigadu. Bele basa liman ba alin sira ne'ebé dansa. Oke, tuirmai ita tama ba programa inti, ne'ebé mak sei, ita sei hahú tesi fita, hanesan simbóliku ida ofisiál kompañia Julma LDA, Hunlon Julma LDA, kona-ba jogu slot machine ne'ebé mak bele loke ohin loron. Atu tesi fita, ami konvida Señór Aníbal Martins, no mós Prezidente Komisaun B, Señór Ricardo, atu hakbesik ba iha fatin ne'ebé mak prepara ona. I ba konvidadu sira hotu, ita hotu-hotu bele hamriik asiste ofisiál cutting ribbon ne'ebé mak sei hala'o husi Señór Aníbal Martins no mós Señór Ricardo. Ami sei sura hodi nune'e bele guide señór sira hodi tesi fita, asiste mós xefe suku, Señór Alex da Costa, hanesan komandante eskuadra Dom Aleixo nian. Bele haree tesoura iha ona? Oke. Di'ak. Ita hahú, ami sura to'o tolu. Wartawan sira bele, kámera, ready? Di'ak. Ida, rua, tolu. Obrigadu, xefe suku, Prezidente Komisaun B, Señór Ricardo. Komesa ohin, droga bele tama ba iha kasinu no kopa iha sorte. Ami ne'ebé mós droga ne'e estraga ema sai kiak. Ami fali droga depende ida-idak nian. Oke? Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia sira. Ita atu bá almosu, maibé antes ita tama bá almosu, ita sei rona orasaun ruma husi ita-nia alin amau, ne'ebé mak sei halo orasaun ba ita antes ita almosu hamutuk. I depois de almosu, ita bele livre ona, balu hakarak bá direta joga. Ita balu ema han ke hakarak joga direta, bele sa'e ba leten. Iha ne'ebá sira ne'ebé atu asiste ita-boot sira iha laran iha ona. Nanti ita-boot sa'e bá, iha ema ne'ebé mak bele atende, maibé balu hakarak almosu lai, almosu ida iha ne'e, ida iha laran, konforme kali ini ne'ebé. Ne'ebé ita tama ba reza lai, señór alin amau. Alin amau bele mai. Oke, di'ak, iha sujestaun husi jornalista sira, husi wartawan sira, husi média sira. Katak sira mós hakarak bá leno iha jogus ruangan laran, ne'ebé se bele, Sua Exelénsia sira bele akompaña husi diretór Hunlon Julma LDA, ho jornalista sira bele sa'e bá, bá halo tiha inspesaun ikus husi kacamata média ninian, para sira bele halo komparasaun. Ami husu ba vise-diretór kompañia Hunlon Julma LDA atu bele akompaña hela jornalista no mós Sua Exelénsia sira. I sira ne'ebé hakarak hela iha liur, ita bele kontinua ho reza atu almosu, almosu ne'e iha. Tá bom, estou tocando para assistir, vai ter uma música, né? Di'ak maluk haree-na'in sira, agora daudaun ami iha nafatin ba jogus. Di'ak, ida-ne'e mak jogus, fatin jogus ne'ebé husi kompañia foin loke. Di'ak, agora daudaun iha ruangan VIP ne'e. Di'ak maluk sira, ida-ne'e mak ikus no rohan ba serimónia inaugurasaun ba jogus foun ne'ebé iha hudi laran Dili. Ho ha'u Novai Magnus, Felix ba Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.